Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Pli for parske konm, ah, tanzantan ou aprosh in ti pé konmsa. Lé bon, lé lansé. Hein ? Alé. Ében, nou voilà mèm dan Plézir Kréol se soir par une nuit non pas ensoleillée, parske na défoi, mi koné dé nuit té trè ansoleyé, mé se soir, la nuit n'est même pas étoilée, hein. La nuit est pluvieuse. Sé vré ? Ouais. Un soir de pluie. Té lavé in morso konmsa, ou koné ? Un soir de pluie. Non, parske la, koné in gitar roz, i inspir amoin, hein, parske nou lé avèk Guénaël se soir dan sèt émisyon Plézir Kréol. Sèt émisyon ou zénéralman i fé la kuizine. Parske de lot koté laba, banna i fé la kuizine, ou voi, hein, lodèr i ral, hein. Fé atansion parske lodèr kari, parèy, i rouy fil gitar. Ah non, la, i rouy pa lé vot ? I rouy pa. Non, lé vot i rouy pa. Lé abitié, li. Lé abitié, hein, dakor. Alor, Guénaël, nou voi aou souvan sé dèrnié tan avèk plizièr morso, in morso ke la bien fonksioné, é i apèl, Julie, Mon Dieu ? Bondié. Bondié, sé sa. Bondié, hein. Ouais. Alor, sé koi lorizine de se morso-la ? La komans par koi ? Ki la ékri, ki la fé ? Ah, sé moin la ékri. Sé ou la ékri le morso ? Ouais, sé moin la ékri. Mé na plizièr zéléman ki la inspir amoin, an fèt. Du kou, koman la démaré, sé kan ma parti la shapèl, moin, mi lé trè kroiyant é pratikant de konfésion hindou. É mi lété a Shapèl la Mizèr avèk Daniel Singani. Oui, à Saint-Paul. Voilà. Ok. Bilel. É du kou, li, a shak foi ke li fini sé sérémoni, marsh de fé, li di, bin, apèl ali Allah, apèl ali Bouddha, Bondié nèt mèm, parske laba na Pèr Stéphane ki marsh le fé osi, oui, an konpagni Daniel Waro, anfin, tout lé zétni lé réini laba. É du kou, sé sa ki la inspir amoin. Dakor. É ansuit, ma la été a in konsèr live de Kréolokoz. É la, sé le stil de mizik ke la plu amoin é ke la donn amoin lanvi de konpozé sur se janr de mizik-la. Dakor, alor. É donk, ma la fé in konbo é la donn Bondié. Dakor, alor. Alor, koman ou pé kalifié se stil de mizik-la, ou sé koi ? Sé in, anfin, moin, mi diré sé in balad, hein ? Oui, bin, lé jan i di sé in balad. Ouais. Mé Michel i di sé in balad osi. Sé in balad. Ouais. Alor, on va dir koi ? Sé in balad plito kréol, puiske ou shant an kréol a l'intérieur, hein ? Lé konm moin, lé métisé, on va dir, voilà. Lé métisé. Ah, dakor. É donk, apré se morso Bondié la, ou la pa arèt la, parske ou la kontinié ankor in ti pé. Le dezièm morso la bien marshé, sé lekèl ? Papillon la lampe. Papillon la lampe, hein. Ouais, ouais. Sé se morso-la ki kré anou dé problèm dan la zéstion de la playlist de Piment TV. Dakor. Parske li lé long. Ah oui, lé in ti pé long. Morso dépas 5 minit, hein. Ouais, sé vré. Ouais, i vé dir 6 minit. 6 minit é dé pousièr, hein. Sé vré ke kan nou la u se klip-la an promié, la promièr foi ke nou la mèt an programasion, ébin, dan le klip, nou lé dé. É la, la fé pans anou in ti pé nout kamarad malgash laba ki rogard anou, ou laba, le standar, sé ant 5 é 6 minit osi. Ah ouais. Poukoi ? Ou lavé tèlman de shoz a dir ladan ke in diré standar d'in morso ki lé de 3 minit 50, lété pa sifizan. Bin, i fo ralonzé. An fèt, kom mi konpoz, mi gard pa le tan. Le tan i arèt. Du kou, bin, sak mi ékri, bin, sa va konmsa. Ah, dakor, dakor, dakor. Apré, ou koné, pou in momon, ou koné, na poin de tan limit, té pé pa. Ouais, ouais. Mé kan sa fé pou dir, é ankor la konprésé, la, la konprésé. Hein, i fé pans amoin in kamarad i apèl Galva. La di, té, le tan, le tan i égzis pa. Anou i kré le tan. Ouais, hein, bin, sé pou sa, oui. Hein, dakor, alor. Hein, é la, koman ou lé avèk out gitar roz ? Parske talèr, nou lavé di ke Julie, li na plizièr shoz, lé roz. Lé roz laba, sa shanm lé roz, l'intérieur de sa voitir lé roz, sa gitar lé roz, li na in ot gitar a payèt. I mank ke le kask roz. É le mikro roz. Le mikro roz. La, sé lèv lé roz. Oui, exactement. É sa, sé lorkès an kuiv dèrièr laba, sa, hein, ki koz, hein. Lorkès Carrousel. É la, si o ka ou fé anou in ti morso la, kèl morso ou fé anou tout de suit la ? Bin la, mi pans ke ma fé Bondié, sé sak tout le moun i koné le plis. Bondié. Julie, ou la vi, di pa Bondié, hein ? Non, Bondié. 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 Mi lé fièr mon kiltir. Sé bien. Voilà. Bondié. Bondié. Lé bon, bin, mi sava, mi lès, voilà. Lé bon ? Bin, mi va apèl in moun pou pran plas. Lé bon. Non. Alé. Aline, rès a koté moin. Aline, vien shanté. Vien, alé, alé, sa shanté. Vien shanté. Jean-Claude, rès a koté de moin osi. Lé bon, mi rès la mèm, moin la, hein. Voilà. Hein, mon shanson, Bondié, sé mon shanson, hein. Non, non, mé Julie va rès, moin, ma pran la kaméra, alor, hein. Lé bon, alé, nou fé konmsa, nou fé in éshanz, in éshanz. Hein ? Lé bon. Ah, avan komansé, la pa tro lontan, mi té an métropol, li di. É moin la pri du plézir de voir ke lavé dé Rényoné, ke lété rasanblé lor d'in piknik o park la Vilèt, la u lokazion de shant se shanson-la, Guénaëlle. An tou ka, out shanson, i voiyaz, sa va ziska métropol Paris. Sa fé plézir. Ah bin, ah, ou fé plézir anou. Non, sé zot i fé plézir amoin. Eh, sa va pa, Julie, di batay pa, di don. Hein ? Batay pa avèk sa. Batay pa. Non, mé son shanson lé tèlman magnifik ke oui, li na le mérit d'èt vanté é de dir ke sa va partou vréman. Hein, hein. Voilà. Voilà, lé au-delà des frontières. Ah oui. Au-delà des mers. Ah oui. Au-delà des collines, parske i paré ke Guénaëlle vé ashté in kolin. Ouais. Ah bin, lé bon alor. Petite annonce, si ou vé la kolin, bin, apèl amoin. Konm di Jean-Claude, ézit pa, apèl amoin. Voilà. Li vé in kolin, li, la. Apèl aèl. Mé bon. Ouais, voilà. Na rod sa pou ou, hein. Lé bon, mèrsi. Par kont, mi shant pa tré bien. É mi dédikas sa a tout le moun ki rogard amoin zordi. Donk voilà, sé pou zot. Na rienk in sèl mèm i donn amoin la fors pou avansé. Peu inport sak i ariv amoin, li lé la mèm, li larg pa moin atèr. Mi mèt tout dan son min, pa de mové zié, pa de mové kèr. Gramoun la touzour di amoin, pou avansé, fo kroir Bondié. Apèl ali koman ou vé, apèl ali Allah, apèl ali Shiva, ali mèm la ou va èd aou sort dann traka. Ou pé apèl ali Jézi, apèl ali Bouda. Bondié na rienk in sèl, mèm si pri pa li parèy. Na défoi out fami, out dalon, i vé oir aou, i bat out kèr. Pou in oui, pou in non, i antèr aou, i vé pa oir aou. Mi la pa bezoin trakasé kan ou sera dann malizé. Out dé min kolé ansanm, fèrm out zié, pri Bondié. Apèl ali koman ou vé, apèl ali Allah, apèl ali Shiva, ali mèm la ou va èd aou sort dann traka. Ou pé apèl ali Jézi, apèl ali Bouda. Bondié na rienk in mèm, mèm si pri pa li parèy. Merci beaucoup. Bravo. Parfait, mais pam, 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 c'est ça, hein ? Alors, il paraît que néna une signification. Attends, attends, on recommence depuis le début. Alors, il paraît que dans l'orchestre en cuivre, quand les morceaux la fini, néna in ti morso a la fin, i fé pam, panana, pam, pam, pam. In afèr konmsa. Oui, in afèr konmsa. Hein ? É ben, i paré ke néna in signifikasyon, tousa. É ben, sé koi la signifikasyon ? Sa i vé dir, oh, tiens kilot. Tiens kilot. Alor, si i fé sa, i di tiens kilot, si i fé pa, i di tiens pa kilot. Sa, bann gramoun i di sa, hein. Ah bon ? Ah oui. Si moin té koné kosa sa i di, moin noré pa poz la késtion la, moin noré pa. Ékout. Non, mé tiens kilot, apré, kouran. Nou sa mèt sa dan télé, nou, la ? Non, mé néna in pé i di osi koup la kord, hein. Koup la kord. Koup la kord. Sa, koup la kord. Ouais. Voilà. É néna in pé i di, dan poulayé, la pi volay. 8 kilo. 7 ou 8 kilo ? Ouais. Bah, ouais, bah, mé pa la fors pou alé. Ou vé éséyé. Mé mi gingn pa zoué, hein. Ah bon ? Sé zis pou fé lintérésan. Ah, mé mèm ti pé alor. Non, gingn pa la, mi gingn pa zoué. Mé mi gingn pa soulèv lé zafèr. Pous, souflé, pousé, pous sa. Lé pli lour ke moin. Alé, hein. Mé koman ou fé ? Fé dési, fé dési, pi ou... Non, mé... T'as compris ? Lé tro marran. Non, mé koné poukoi ? Parske lé pa roz. Oui, lé pa roz. Sa sé le solis é isi sé la bas. Koi, néna... Mé le souflé lé roz, hein, le souflé lé roz. Le souflé lé roz. Mé koman ou fé sa ? Mé lé pa roz pou li. Ah, lé pa roz pou li. Di pa nou sa. Di pa nou sa. Di pa nou sa, lé pa roz pou li. Lé pa roz pou li. Hein ? Néna dé zakor é tout sa ? Oui, oui, bien sûr. Ben la, nou lé avèk Céline. É Céline la, hein, dan lorkès Carrousel, lorkès an kuiv, ou zoué dé klav. Lé klav, sé dé ti morso d'boi. Oui. Talèr kan la ni la, mi di kèl sa sé in pilon an boi, moin, oubien in kalou an boi, sé selon, parske nou koné pa, nou, lekèl le kalou, lekèl le pilon, hein. Donk, mi kroiyé ke sété in kalou an boi. Alé voir, sé dé ti zafèr i tap dési. Ouais. Hein, é i fé in son, in gayar son. Hein, i fé in son mok in pé ranfèrmé. Ou voi ? Hein ? É sa, toultan ou fé sa ? Pa lontan. Parske la di amoin konmsa, ou yèm zoué de sa. Non, mé sé pa lontan. Hein, lé pa vré ? Lé vré, li yèm zoué sa. En plus, ça c'est, si tu veux, hein, mi mont solman le truc. Néna une caisse de résonance. La caisse de résonance, ou pran isi, ou mèt la. Sa sé la caisse de résonance. Ouais. Parske si ou fé konmsa, hein, i fé sa. É si ou fé konmsa, la. Dakor. Voilà, une caisse de résonance, sé lé klav. En fin de compte, sé sa, i poz le séga, hein. Le séga, ou na lé klav. Sé sa i donn la vitès. Dakor. É li marsh avèk la batri, le batèr, dé marsh avèk, hein. Voilà, sé sa, hein. Lé vals. Ouais. É koman ou la fé, ou la aprann tout sa konmsa ? A lorèy, konmsa, alor ? Ah, dakor. Donk, ou lé mizisièn, ou lé mizisien, ou lé dan lorèy mizikal, la, hein ? É ben, ou adapt. Lorèy mizikal. Ben voilà, alor. Ben, lé bon, alor. É si ou gard bien, la, hein, sa sé parèy bann zétui a sigar. Oui, oui. Mé, ou koné, kan moin la ariv isi, moin la vi le fé d'boi la, moin la pa sort tout de suite. Ah non. Parske mi di talèr, de boi i bril pa, i mèt sa dan le fé pou brilé. Moin lavé pèr pou mé klav. Ah, ou sa lé shèr sa, hein ? Hein. In ti bout de boi, voilà. Hein. Mé, mi koné, mi di pa le pri, parske sé, mi di pa le pri devan. Di pa le pri, di pa le pri. Di pa le pri. I kout le pri dé ti morso d'boi. Voilà, dé ti morso d'boi. Voilà. Voilà. Dé ti morso d'boi. Mé si nou vé konèt, koman nou fé ? Sa sé internet, té. Kan ou vé konèt tout sa sur internet. Mé isi, i di tout. É apré, ou tap lé klav. Ouais, mé internet la, li va donn aou bann zafèr dan tout péi, mé zafèr La Rényon, li donn pa ou, hein. Ah, ouais, ouais. An kréol, li donn pa ou le pri an kréol, li, hein. Ah, ouais, ouais. É mi fé in ti koukou a Johnny Laporte, hein, parske Johnny Laporte la di dan inn de sé morso, internet lé pa nèt. Ah, ben la, ti na rézon, hein. Voilà. Atann, lé an dirèk, in. Pa grav. Madame la culture kas mon téléfone. 11 sur 40. Non, mi koné kosa pou fé. Ben, du coup, ça, hein. J'espère que tu vas pas crier. Vas-y, Marie. Ça vient, là. Ok. Faut mi prézant, la. Sé konm ou san. Alors. Ou fine ? Alors, du coup, mi prézant azot mon ti karma. Mi koné pa si lé spèktatèr, anfin, mi koné pa si i di konmsa, spèktatèr, oui. Si zot i koné, du coup, voilà, bonne découverte et dédicace à Madame l'élu, Aline Murin. Donc voilà. Mon ti karma pou zot. Mon péi di la retour, i di Bondié i pini pa la lune. Mi navé linprésion linivèr i retien tout, i mark tout dan son karné. Si zordi ou ri, fé atansion, domin ou pé pléré. Selon nout bann aksion, le bon konm le mové, nout karma i pé shanzé. Nou koné pa nout karma, ni de koi domin lé fé. Sèl zafèr ke nou koné, sé k'in zour nou doi alé. Va où tu veux, meurs où tu dois. Sèlman oubli pa, lès out tras. Nou koné pa nout karma, ni de koi domin lé fé. Sèl zafèr ke nou koné, sé k'in zour nou doi alé. Va où tu veux, meurs où tu dois. Sèlman oubli pa, lès out tras. Si défoi ou vé bès lé bra, si ou trouv néna bonpé zobstak, shak problèm néna son solision, linivèr i mèt tout an plas pou ki sèrv aou de léson. Partou ousa ou va alé, é kinport sak ou devra fé, fé ali du mié k'ou pé, fé an sort ki rann lé jan éré, la rou va tourn du bon koté. Nou koné pa nout karma, ni de koi domin lé fé. Sèl zafèr ke nou koné, sé k'in zour nou doi alé. Va où tu veux, meurs où tu dois. Sèlman oubli pa, lès out tras. Nou koné pa nout karma, ni de koi domin lé fé. Sèl zafèr ke nou koné, sé k'in zour nou doi alé. Va où tu veux, meurs où tu dois. Sèlman oubli pa, lès out tras. Voilà, merci beaucoup. Merci. émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.